Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Сюресъёслэсь ӟечлыксэс умоятон ужъёс туэ азьланьтэмын луозы. Туэлы та ласянь чакланъёсты шараяз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Оглом сюресъёсъя фондысь 4,5 миллиард манет коньдон висъямын луоз. Со сяна, Удмуртия 600 миллион манетлэсь ятыр уксё басьтӥз на федерал бюджетысь. Элькун тӧро верамъя, туэ но уже кутэмын луоз сюрес вылэ одӥг полэс асфальт вӧлдон амал. Технология со вылэ кыкетӥ полэсэз вӧлдӥське ар ортчыса гинэ. Кылем арын таӵе амалэн выльдэм сюресъёс умой толйизы. Али сюресчиос куазьлэсь тупатскемзэ возьмало. Кӧс луиз ке, сюресъёс вылын тупатъян-выльдон ужъёс кутскозы. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Красногорск но Юкаменск ёросъёсы вуылӥз. Кӧня ке интыосын пумиськонъёс ортчытӥз, калыклэн сюлмаськытӥсь юанъёсызлы валэктонъёс сётӥз. Азьланьтоз Борис Петров. Кун Кенешлэн тӧроез нырысь ик ӟечкылаз Красногорск ёрос газетлэн редакцияз ужасьёсты. «Победа» газетлы 80 ар тырмиз. Владимир Невоструев журналистъёслы сӥзиз лыдӟисьёссэс ужась калык сярысь материалъёсын шумпоттыны, элькунлэн но ёрослэн азинсконъёсыз сярысь тросгес гожъяны. Лыдӟо, лыдӟо, ярато, именно гурт калыкъёс сярысь витё. И тани мон шуисько, «Наши маяки» животноводъёс йылпумъянъёс лэсьтӥськом, кызьы толэзьзэ соос ортчытӥзы, быдэс толэзь, кызьы ужазы. Вот вроде бы как кыӵе ке, вот цифраос ведь, со гольык цифраос, мар кадь, но со ачиз шуо, отын пе адямилэн вань тыршемез адӟиське. Владимир Невоструев Юкаменск ёросысь тужгес усто ужась возёсэ вуылӥз. «Родина» огазеяськон сюрслэсь уно йырсюро таза пудо вордэ. Лыдзэс ялан йылыто, арлы быдэ фермаоссэс выльдо, ужазы выль тӥрлык, туала технологиос кутӥсько. Кылем арын котькуд скаллэсь 6000 килограмм йӧл кыскизы. Табыш ӟеч пудо сиён бордысь потэ. Силосэн сюдӥськом, сенажен, турынэн сюдӥськом. Сиёнмы тырмыт. Комбикорм сётӥськомы. Ачимес лэсьтӥськомы татын комбикорм. Владимир Невоструев ожысь но ужысь ветеранъёсты Вормонлы 70 ар тырмонэн ӟечкылаз, юбилей медальёс сётъяз. Таӵе ужрадъёс туннэ ортчо, наверно, нырысь ик кутскиз глава, со резиденциын ортчытӥз торжественный приём. И собере элькунысь депутатъёс Кун Кенешысь кутӥзы решение, что каждый депутат должен аслаз округаз пумиськыны ветеранъёсын. Собере уйпал ёросъёсты куасэн ӵошатсконъёс огазеязы. Ужась коллективъёс но кивалтӥсьёс нырысетӥ тол спартакиадае пыриськизы. Борис Петров, Руслан Нуриахмедов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын лысо писпуослэсь кускылиоссэс бичан йылпумъяськиз. Тол ӵоже 400 тонна пала чыжин люкамын. Нош кидыс дасян ужъёс азьланьтӥсько на. Кускылиосты куасьтон мынэ ньыль сушилкаосын. Туннэ ог 350 тоннаез лэсьтэмын ни. Солэсь 7 тонна кидыс басьтэмын. Отысь ог 3000-сэ страховой фондэ кельтыны чакламын. Лысо писпуос арлы быдэ трос кидыс уг сёто. Ӵапак удалтымтэ аръёсы выль писпуос мерттыны мыноз фондэ кельтэм кидыс. Тросэз сад-бакча возисьёс вазь тулысысен сӥзьыл емыш басьтон сярысь малпаськыны кутско. Пӧртэм кидысъёс басьто, соосты кизьыны кутско. Нош Россельхознадзорысь ӧнерчиос нимысьтыз эскерон ужрадъёсы потаса верало: вузкаронъёсын, нимаз уж бергатӥсьёсын ӵектӥськись ваньмыз ик кидысъёс асьме шаермылы уг тупало. Соин ик соосты умой-умой эскерыса басьтоно. Кулэ дыръяз вузкарисьлэсь чик ке пыр вайытэк кушкагазъёссэ но курыны луэ. Шедё трос, шуом, катэз тӥясьёс, шедё. В основном, вот, вузаськыса ветло но, соослэн документсы ӧвӧл, кудӥз возьматэ кидыслэсь ӟечлыксэ, сортсэ и ӟечлыксэ. Вот соостэк соос озьы ветло, а огшоры адямиос басьто но, вот собере янгышало. Онкология программаез улонэ пыӵатонлы чаклам коньдон быдэсак уже кутэмын луыны кулэ. Сыӵе ӵектонэн потӥз Кун Кенешлэн президиумез. Мим программае чаклам коньдонлэн 36 процентэз гинэ висъямын вал. Со висисьёсты эмъян, выль учыръёсты шараян ласянь шугъяськонъёс вайиз. Удысын кылдэм мукетыз сюлмаськытӥсь ужпум — оборудованилэн тырмымтэез. Тросаз ёросъёсын маммографъёссы, гастроскопия но мукет тӥрлыкъёссы ӧвӧл на. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерство ивортэмъя, берло вить ар ӵоже элькунамы пыктос висёнъёсын черламъёслэн лыдзы 24 процентлы будӥз. Туннэ 32 сюрс пала улосчиосмы учётын сыло. Нуналлы быдэ висьыны усем ог 16 адями шараяське. Тужгес но трос учыръёс пусъемын Грах, Кияса но Красногорск ёросъёсын. «Здоровье — образ жизни» нимо слёт усьтӥськиз усьтӥськоз туннэ Якшур-Бӧдья черкогуртын. Ужрад элькунысьтымы нылкышноослэн огазеяськонзылэн ӵектэмезъя радъяськоз но юонэн нюръяськонлы сӥземын луоз. Пумиськонын куинь секция ужалоз, оглом ӧтчаме 60 пала адями пыриськоз. Ужрадын пӧртэм тренингъёс, лекциос ортчылозы. Пумиськонэ Николай Январскиез возьмало. Тулыспалэ со арня ӵоже Варавайын ужаз, отын улӥсьёсын, семьяосын, гурт возёсъёсын тыршисьёсын пумиськылӥз. Озьы ик школаосын лекциос лыдӟиз. Слёт Якшур-Бӧдья черкогуртысь гимназиын ортчоз, отчы мукет ёрос школаосысь но пиналъёс ӧтемын. Слёт бере соос асьсэ школаосазы лекциос но тренингъёс ортчытыны кулэ. Туннэ Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын Россиысь студентъёслэн тодосъя конференцизы усьтӥськоз. Кунмылэн пӧртэм улосъёсысьтыз но солэн палэнысьтыз егитъёс отын гурт удысъя выль эскеронъёссэс, ӵектонъёссэс возьматозы. Туэ конференцие пыриськыны 700-лэсь ятыр куриськонъёс вуизы. Егитъёслэн тодосъя эскеронъёссы 11 пӧртэм ӧръёсъя дунъяськозы. Тужгес золъёсыз Россия конкурсъёсы лэземын луозы. Озьы егитъёс ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны коньдон утыны быгатозы. Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын али бадӟым саклык висъяло чорыг вордон но солэсь сиён поттон амалъёсты эскеронлы. Кылем арын та ласянь одӥгез ӵектос «Умник» конкурсын вормисе потӥз. Сылалтэм чорыг продуктъёсын ятыр сылал луэменызы, но озьы ик коптить карем чорыгъёсын, химия продуктъёсын соос тазалыклы алама карыны быгатозы. Соин ик малпамын вал пруд чорыглэсь колбаса лэсьтон амал ӵектыны. Чорыг возёс али асьме шаерамы 22-лэсь ятыр. Пуныосын ӵошатскон Дэри ёрослэн аспӧртэмлыко тодметэз луыны быгатоз. Шутэтскон нуналъёсы ёросын та спорт амалъя Удмуртилэн нырысетӥ элькун кубокез ортчиз. Ӵошатсконъёсы пыриськизы Свердловск улосысь, Пермь шаерысь, Татарстанысь но Чувашиысь куноос. Удмуртилэсь данзэ утизы Ижкарысь, Сарапулысь, Воткинскысь но Дэри ёросысь спортсменъёс. Пуныосын ӵошатскон Удмуртиын юнме ӧз ортчы. Улон возьматэ, тросэзгес но тросэзгес улосчиосмы та спорт амалэн тунсыкъяськыны кутско. Озьы вераны луэ, шаерамы выль спорт амал вордскиз. Ужрадлы вылӥ дунъет сётӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со оскытӥз, таӵе ӵошатсконъёсты ортчытъяны элькунмы азьланяз но юрттэт сётоз. Тӧро озьы ик та спорт амалэз тол шудонъёслэн программаязы но пыртыны ӵектӥз. Тани ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ, чебер нунал тӥледлы.